Biz bu acılara nasıl dayanacağız Hayme? Bugün benim evladım. Yarın senin evladın. Biz nerede hata yaptık Hayme? Oğlum katil değil. Hele ki kendi kanından bir yiğidin kanını dökeceğini, bin kere ölmeyi tercih eder. Kaç kez düşmana karşı cenk ettiğin yeğenini tanımaz mısın? O kocabaş hainini öldürmek için kendi hayatını tehlikeye attı. Obaya gelip onca öfkeli Alp'in arasına girdi. Niye? Hiç düşündün mü? Ha? Niye? Ne günahlar işledim de Yüce Rabbim bana bu acıyı reva gördü. Bilirim Hayme. Karabek. Ona dikkat et ağabey. Noyan'ın eline esir düştüğümde o da oradaydı. Sen ne dersin Ertuğrul? Elime çivi çakılırken büyük bir iştahla seyrediyordum. Ey ya Rabbim. Nasıl bir cehenneme düştük biz? Beyim. Korkut Bey, Hayme Ana'yı görmeye otağa geldi. Hadi git ağabey. Uzun bir gece olacak. Anamı yalnız koyma. Yüce Allah'ım, beni affet. Oğlumu da, kardeşim Hayme'yi de bana bağışla. Vicdanın rahat etmedi mi dayı? Seninki rahat mı evlat? Hangimiz masumuz bu olanlardan? Ertuğrul mu? Sen mi? Hayme mi? Artık bunun cevabını öğrenmek için çok geç dayı. Yarın toyda alınacak karar iki obayı da devleti de acize düşürecek. Artık hakikati gör ve Ertuğrul'un yanında ol.